This is Comedy Featuring. My name is Vic and welcome to the show. This episode is very special for many reasons. First of all, we get to work with a great brand. And when I say brand, I mean brands, the essence of chicken. And since brands is so generous with us, we get to try things we have never done before, like an exclusive factory tour, where we get to witness firsthand how things are done. Second of all, we get to talk to the CEO of brands, who's really nice and so much fun to talk to. Score! Score! I am sure we can answer all questions everyone might have about the chicken essence, since we'll get to talk to people working for the brand themselves, plus some experts, including a scientist. But first of all, did you know that the brands here doesn't refer to the word brand, which means the name of a product, but is actually the name of a person? Let me take you back 200 years in the 1820s to England, more specifically, the Royal Palace. You heard it right, England, not China, not Singapore, not even anywhere in Asia like some of you might have believed. At that time, King George IV of England suffered flagging physical health conditions. To boost the king's health, a man named Henderson William Brand, royal chef to His Majesty, concocted a secret formula of the essence of chicken beverage. Later in 1835, after he retired from the royal kitchen, Mr. Brand ventured to produce this chicken essence, the royal recipe, for sale as food for convalescents. The product was very well received and there born the name Brand's Essence of Chicken in the land of the British Empire. Fast forward to the 1920s when the world became more globalized. Brand's Essence of Chicken under the production of Cerebos Company had made its way to the Far East, to Singapore specifically, to serve the demand of British expatriates living there. Eventually, it became popular among the local Chinese. This was around the same time Thai people were first aware of the existence of the essence of chicken. In the 1930s, before World War II, Cerebos Company began the distribution of Brand's Essence of Chicken in Thailand. It quickly became a bestseller. In 1974, the first production plant was established in Thailand. And in 1990, Cerebos Pacific was acquired as a member of Suntory Group, the Japanese global food and beverage company. To these days, Brand's Essence of Chicken has been continuing to nourish the health and wellness of the people of all ages for over 180 years. A lot of people, me included, are growing up with brands basically. We are so familiar with Brand's chicken essence. And another name that we are used to, which is also a big name, a global name, is Suntory. But not a lot of people know this, I'm sure, that actually Brand's is a part of Suntory. So Brand's from Japan, right? Yeah, in a way, that could be correct. Basically, Suntory acquired this business back in 1990. Of course, Brand's heritage has been around for decades in Thailand. But back in 1990 is when Suntory acquired this brand. And since then, yes, it has been a Japanese company. Yeah. So as a CEO of Brand's, I'm not even going to ask you, do you drink Brand's? Of course you do. Of course. But I'm curious to know for what occasion or for what specific purpose, if any, or how often do you drink it? So, Brand's Essence of Chicken has always been known for mental alertness and brain function, and people use it for mental fatigue relief. So, as I think I also do the same. Essentially, in the morning, having one shot of essence of chicken can really, help you become alert and helps me do my tasks for the day. So it's like preemptive consumption. Yeah, and it can be reactive as well. If you're fatigued during the afternoon or in the evenings, it can help rejuvenate you as well.
I'm going to ask you about the taste now because it's a big issue for the product also. That's this word, acquired taste. So basically it means it might not be super appealing for you at first sip, Yeah. but then for some reason you keep coming back for more. Actually, one of our videographers sitting right here, he's a big fan of brands and he told me that he loves the taste and he drinks it every day. So not always the case for everybody, me included again. So I want to ask you, are you like our videographer here that you don't like it as much at first and then you keep drinking it and then you, wow, this is good now. You can appreciate the taste later. Correct. A lot of consumers say that. Yeah. Have you tried superfoods? I mean, many of them do not taste that good. I do they? know, yeah. But once you get hooked on those, once you start consuming superfoods, Right. You realize the benefit. I think brand Soup Guy is a bit like that, where if you consume it regularly, once you start experiencing the effects of it, Yeah. you tend to not worry about the taste too much. And I must True. say, you're right Yeah. to point out that it is an acquired taste. Yeah. And the best way to consume it is to have it chilled and have it as a shot. Wow. Yeah. Just bottoms up. Just bottoms up. Yeah. And chilled as much as possible. Yeah. If you're not used to it, don't sniff, don't smell. Just Absolutely. yeah. Yeah. There's Just no do need it. to there's no need to dwell on it. It's Yeah. basically meant to deliver the efficacy, and that's what the job of the product is. Yeah. I like how you put it before. The users or the drinkers come back for the experience because they have experienced the change in their health, in their mental states that this actually helps me. So I'm not going back for the yum of it, but actually what it does for me, for my body. That's what keep people coming back for. Correct. So you must try. You must try one of those. So let's do it because I think we've got some brands lying around. So let's have some soup guy. Yeah, I would love learned to. from you and your team that you have a special way to drink it. So we're not just gonna drink it like so boring like that, but there's a special way to it. That is right? correct. Yeah. That is correct. Yeah. So we have a way to do it, which is a rallying cry for us. It's basically we do skol. Skull? A skol. We call it Okay. skol. Uh-huh. And what language is that? It's I believe Danish. I believe it is Danish. I see. And in Danish language, when they used to win a war, they would say skål 3 times. Oh, it's like a cheering. A victory cheer. I see. Right? Okay. But it's done in a specific way. Okay. So I'll you say teach me. skål, you will say again. Skål. Second time I'll say skål. And the third I'll say long, skål. And then you will say skål. Okay. And then we Together drink it or together. we should, I'll on say the it third first time. and you follow me. But before skål, the best noise is opening of this bottle, which is exactly. So this Very satisfying. very satisfying. I have to say, yeah. And this cap is actually a proprietary cap. Oh. No one in the world is using this cap. And the sound that you hear is the sound of quality in a bottle. Because we make sure that the goodness of Essence of Chicken is absolutely sealed within this bottle. Very special. So, I feel great very, already. very Even before I'm drinking it. Very special. Okay. All right. All right. Here we go. Okay, we're doing skull. Skål! Skull. Skål! Skull. Skål! Skull. Am I doing it right? Yep. Then Okay. we have it. And what do we say now? Nothing. Okay. We're All right. done. We're done. Okay. Nice. Great. Okay, it's a lot more fun experience if you apply this to your next drinking of brands. And I'm a lot more alert now. It's gonna be it's gonna be a lot more fun now. Okay. So another question that people might ask around, or it could be like another dispute for people too. Like, why do we have to buy this? Can we just boil and brew our own chicken or chicken essence at home? That's a great question. Yeah. Actually, like I said, the craftsmanship in Suntory and the
the ability to really engineer something that is truly meaningful is, I think, what sets it apart from just having soup at home. There is a very well-designed engineering process behind this, and the extraction process that we adopt is very uniquely Suntory. We have carnosine and anserine, which are the two dipeptides, which are active ingredients in our product, and they really help improve the brain function. As you may know that all human beings require amino acids and aminopeptides, and these are the basic building blocks of proteins that are formed in human body. So on a very bare minimum, our product not only is delivering small doses of protein, but it also is able to help improve the brain function. And I think in regular boiling process, you're unable to properly extract them. We also ensure that the fat is separated, and the product that comes out is actually pure goodness. We do not have any cholesterol. We do not have any other things that a normal chicken soup would have. And it's in highly concentrated form, which can help you relieve the fatigue and improve your brain function much better. Than having said that, having as chicken soup is also okay. You can have chicken soup for fun. You can do it every day too. Yeah, you can have chicken soup. Yeah. But this product really gives you the extract of that goodness in a bottle. And of course, the convenience of having been able to buy it off the shelf instead of cooking it at home. Very convenient. And actually, I heard it takes a long time, a lot of times and energies into like making one bottle. Yes, of absolutely. Up to 20 hours. Wow. Of hard work to Who create has that kind of time? I don't have that kind of time. This is a lot quicker and more satisfying and a lot more beneficial. Right? Correct. Correct. Another thing people say, and I keep hearing it, and not that I'm saying that I agree with them, but it got me thinking too. Is this amount of soup gai in a very small bottle overly expensive, or is it worth it? Right, absolutely. I mean, one thing is for sure, it's not a cheap product. Let's be honest. So I think the truth is that we put a lot of effort in producing this product, and it requires a lot of engineering expertise to be able to extract the best of and the essence of the chicken to be able to give our consumers the best quality product that is out there. To be honest, it really relates with the efficacy that people experience, and once they do, I think they will find it to be worth it. So it's not the liquid itself that you buy, it's the quality. Correct. It's the benefits. Correct. Right? And the craftsmanship behind it is so intense that I think people who have had a chance to visit our factory have been very impressed. Yay! Field trip! This is such a great opportunity because since COVID happened, they have not done any factory tours at all. Wow, we're so honored. The Suntory factory is at ปิ่นทองจังหวัดชลบุรีนั่งคุยกันไปเพลินๆสับประงกอีก2ทีก็ถึงแล้วครับนี่เป็นการออนไซต์ออนโลเคชั่นแบบจริงจังครั้งแรกของคำนี้ดีด้วยตื่นเต้นสุดๆสวัสดีครับสวัสดีครับผม Hello สวัสดีครับพี่หมูใช่ไหมครับใช่ครับผม So glad that I finally meet you in person. Me too. Thank you so much for being here. ยินดีต้อนรับสู่ Suntory BRAND'S Thailand ครับผม ขอบคุณมากครับ And you. Hello, long time no see. Yeah, same here. So actually, I'm so glad that you're here too because I really need you today because there's a lot of controversial, a lot of fights, a lot of dispute going on about the brands. I mean, the chicken essence. And I think we kind of need to answer all of the questions that people have out there. And a lot of questions should be answered from the science perspective. So I think it's a good thing that you're here. Of course, I do my best. ก่อนจะเข้าไปด้านในเราก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนมาตรฐานสุขอนามัยอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับ which includes the change of clothing,
shoes, a very thorough hand wash, and then we enter the chicken center. ครับ ขอบคุณครับ นะครับเชิญเลยครับ นี่คุณต้องมาเดินตรงนี้เท่านั้น เอาล่ะเราจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกสุดนะครับ ใช่ครับ ก่อนที่จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคุ้นเคยกัน ต้องเริ่มจากการเป็นไก่หนึ่งตัวก่อนนะครับ ซึ่งผมได้ข่าวว่าเรากำลังจะได้คุยกับบุคคลคนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ คนหนึ่งของโรงงานแห่งนี้ ซึ่งก็คือพี่ท่านนี้เองใช่ไหมครับ ใช่ครับ พี่ไพวันสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ ค่ะพี่ชื่อไพวันนะคะไพวันทองสุวรรณเป็นหัวหน้าห้องไก่อยู่โรงงานนี้มา 21 ปีค่ะ คือต้องทำหน้าที่แบบนี้กันทุกวัน ทุกวัน แล้วก็เช้ากว่าคนอื่นด้วย ใช่ค่ะ ใช่ เราก็ต้องเมคชัวร์ว่าเริ่มต้นเนี่ยต้องถูกต้องทุกคน ใช่ ถึงจะสามารถดำเนินต่อไปได้ ใช่ค่ะ ที่ต้องมาตรวจดูอะไรบ้างครับ ก็คือจากถ้าหน้างานจริงๆ เราก็จะมี QA เป็นฝ่ายตรวจสอบคุณภาพนะคะจากทีมหน้างานโปรดักชันเอง ก็จะตรวจสอบคุณภาพอีกต่อหนึ่งเพื่อที่จะยอมรับไก่ที่จะเข้ามาในโปรเซสของเราค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปห้องต้มกันนะครับเชิญนะครับ จะได้กลิ่นทันทีเลย เฮ้ยมาแล้วอ่ะ มันคือกลิ่นไก่ต้มอ่ะ ที่เราคุ้นเคย นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดหม้อต้มไก่ของเรานะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่จะเอาไว้ขยายในอนาคต อันนี้ก็จะเป็นหม้อต้มระวังครับ อันนี้มีทั้งหมดกี่หม้อครับ เรามีอยู่ทั้งหมด 60 หม้อ โอ้ เราคือออ p เ r ร e พร้อมกันนะหรือว่ามีการแบบสับ ก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ อันหนึ่งกี่ลิตรครับ อันนี้เหรอครับ อันนี้เราใส่ไก่ประมาณ 600 กิโล 600 กิโล ต่อหนึ่งหม้อ โอเค นี่เราสัมผัสได้ถึงไอร้อน ไอร้อนนี่ไม่ใช่เหงื่อพร็อปหรือว่าเป็นแบบเหงื่อประดิษฐ์นะฮะ อันนี้เหงื่อจริงทั้งหมด ร้อนจริง เลยคบแต่นี่คือเหตุผลที่เราเริ่มเห็นแล้วว่าทำไมเราไม่สามารถทำซุปไก่สกัดเองที่บ้านได้ เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องมือที่มันได้มาตรฐาน ถูก อุณหภูมิต้องถึง อุณหภูมิมันต้องสูงขนาดไหน 100 กว่าองศานะครับ120 แล้วก็ต้องต้มนานถึง ในหม้อนี้นะครับไก่เนี่ยอยู่แล้วต้ม 10 กว่าชั่วโมง นี่ไง นานมาก คือเราไม่รอนะ เครื่องไฟ เราไม่รอเครื่องไฟมาก ค่าไฟแพงตอนนี้ ซื้อกินดีกว่าครับ แล้วหม้อใหญ่ขนาดนี้นี่คือยังไงฮะเอาไก่ใส่หม้อยังไง ใช่ก็คือเรารับไก่มานะครับแล้วก็จะลำเลียงบาสเซ็ตเข้ามา แล้วก็จะมีเครนโอเวอร์เฮดเครนของเรานะครับ คือยก ใช่ มาอย่างนี้ แล้วก็เครนก็จะยกแล้วก็เอามาดรอปลงไปในหม้อต้มนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อนะครับหม้อเนี่ยจะเป็น 2 ชั้นนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะทำอุณหภูมิเพื่อให้สูงขึ้นได้นะครับใช้ เป็นดับเบิลบอยเลอร์ใช่ไหมฮะ มันต้องคุมความดันสูงด้วยถูกไหม ใช่ เพราะพี่บิ๊กคิดดู ใช่ครับ เจอทั้งอุณหภูมิร้อนๆเจอทั้งความดันสูงๆอ่ะทุกนิวเทรียนที่อยู่ในเนื้อไก่ทุกอนูอ่ะ คือมันต้องโดนแบบ มันเกี่ยวใช่ไหมการใช้เวลาการใช้ความร้อนในการดึง แน่นอน สารอาหารพวกนี้ออกมา ใช่ไก่ว่าเขาสับเล็กอยู่แล้วตั้งแต่แรกมันเล็กๆอยู่แล้วอ่ะคราวเนี้ยเจอความร้อนมันก็ค่อยละลายออกมา แสดงว่าไอ้การ extract มันเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลย ถูกต้องครับ ใช่ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็คือการแยกไขมันออกเราเรียก fat separator โอเคไอ้น้ำที่อยู่ในถังใหญ่ๆมันจะโดนฟีดมาห้องนี้เลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ ไหลมาตามพวกท่อ ไหลตาม นี้ ข้อ ถูกไหม ถูกต้องนะครับ ใหญ่มาก เฮ้ยหอมว่ะ อันนี้มันต้องใช้คน operate เยอะไหมฮะ ไม่ อันนี้สังเกตว่าเราจะไม่เห็นคนเลย นั่นน่ะสิพี่ เพราะว่าทุกอย่าง คน วิ่ง อ อยู่ ยู่ ไหน ในวิ่งอยู่ในท่อ เรามีการควบคุมนะครับด้วยคอมพิวเตอร์มาตรฐาน แต่ต้องมีมนุษย์ลงมาดู มี บ้าง มี บ้าง อยู่ครับเรามีทางด้านพนักงานครับ แสดงว่าท่อทั้งหมดอะมันต้องอะเซปติกมากพี่บิ๊กคือ สะอาด สะอาด ใช่ เชื้อโรคอะไรห้ามมีเลยอะ ก็อาจจะเป็นเราที่สกปรกที่สุดในเวลานี้ที่เดินเข้ามา ก็คือทั้งหมดมันสะอาดหมดแล้ว โอเคครับผมไปทำตัวให้สะอาดขึ้น อันนี้เขาทำอะไรอยู่อ่ะพี่ อันนี้เขาน้องกำลังเก็บตัวอย่าง
นะครับเพื่อที่จะเอาไปตรวจสอบคุณภาพนะครับให้มีความมั่นใจว่าในทุกกระบวนการผลิตของเราเนี่ยนะครับมีคุณภาพที่เป๊ะตามที่เราต้องการพอหลังจากที่ fat separator เสร็จแล้วครับอันนี้คือขั้นตอนที่ 2หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะไปที่ขั้นตอนที่ 3เราก็จะเอาน้ำออกแล้วevaporator นี่เป็นขั้นตอนที่ 3โอเคนะครับ ก็แบบ evaporate ก็คือทำให้มันระเหยออกมาถูกต้องเพราะว่าในการต้มไก่เนี่ยตอนแรกเราเติมน้ำเข้าไปนะครับในการต้มพอต้มเสร็จปุ๊บเราเอาไขมันออกตอนนี้เราจะทำให้ไก่มีความเข้มข้นถึงเกือบ4 เท่าถ้าเป็นที่บ้านเราก็คือว่าเคี่ยวให้มันน้ำมันงวดลงไปเรื่อยๆเอาแล้วอย่างสมมติรสออริจินอลกับรสกลมกล่อมอย่างเงี้ยความเข้มข้นของมันอยู่ตรงนี้ไหมหรือว่าอยู่ที่อื่นที่ความเข้มข้นเบสมันเนี่ยเท่ากันตรงนี้แหละแต่ว่าเราก็อาจจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรบ้างโอเคครับหลังจากนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปกรองครับและนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการที่จะเตรียมน้ำซุปเพื่อที่เป็นessence of chicken นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการกรองเราต้องการให้ essence of chicken ของเราเนี่ยแบบใสบริสุทธิ์ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีอะไรเจือปนเลยใช่เราก็จะมีการกรอง2 สเต็ปนะครับกรองหยาบกรองละเอียดเพราะฉะนั้นไฟนอลสุดท้ายในการที่จะเอาผลิตภัณฑ์ไปบรรจุในขวดเนี่ยก็คือผ่านเครื่องนี้แสดงว่าจากเครื่องนี้ปั๊บไปจะลงขวดจะได้ผลิตภัณฑ์ที่พร้อมที่จะบรรจุขวดใช่พี่ยูครับผมอยากรู้ว่าสรุปว่าทั้งหมดทั้งโรงงานนี้เครื่องไหนแพงสุดครับอยู่ในห้องนี้เลยครับฟิลลิ่งนี่แหละฮะฟิลลิ่งรูมเนี่ยไม่ใช่เครื่องต้มไม่ใช่เครื่องแยกครับผมมันใดๆใช่อันนี้เหรอฮะเครื่องบรรจุนี่แหละครับทำไมมันถึงแพงมันเป็นมาตรฐานจากญี่ปุ่นนะครับมีความ precise ที่สูงมากนะครับในการบรรจุในแต่ละขวดเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่บรรจุไปในขวดเนี่ยมีคุณภาพและปริมาณที่ถูกต้องมันแพงตรงความเป๊ะโอเคงั้นเข้าไปดูกันครับผมเชิญเลยครับโอเคครับลมเนี่ยเป่าไปทั่วอย่างนี้รู้สึกสะอาดขึ้นมาทันทีเลยนี่แหละฮะที่บอกว่าแพงที่สุดในโรงงานนี้หลังจากที่ทำรีพอร์ตเสร็จแล้วมั่นใจว่าฆ่าเชื้อสมบูรณ์แบบเราก็จะเอาตัวนี้เข้าไปทำการติดฉลากแล้วก็ใส่กล่องเพื่อที่ต้องขายแล้วถามพี่อู๋ได้ไหมว่าตั้งแต่รับไก่มาจนถึงแบบได้ขวดที่สำเร็จใช้เวลาก็อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยก็ประมาณ12 ชั่วโมงแล้วนะครับมาอยู่ฝั่งนี้ก็ประมาณสัก12 ชั่วโมงวันหนึ่งมากก็จะมีการตรวจว่าฝาเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่าคือพอปิดบรรจุแล้วเนี่ยมันจะต้องมีแวคคัมเพราะนั้นฝามันจะเว้าลงไปเราก็จะมีเครื่องตรวจอีกทีนึงนะครับถ้าสมมุติว่ามีผิดปกตินะครับมันก็จะมีเครื่องที่จะรีเจ็คเช่นไม่ดีเทคความเว้านั้นใช่แปลว่าอาจจะขวดอาจจะมีความไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยนะครับก็ซึ่งมีความเป็นไปได้ก็จะรีเจ็คฉลากเบี้ยวมา QCเพื่อที่มั่นใจว่าของที่ออกไปเนี่ยมีคุณภาพแน่นอนซึ่งเดี๋ยวจากตรงนี้แล้วมีการ QC อีกไหมครับก็จะมีการ QC ทุกขั้นตอนนะครับถึงจุดสุดท้ายเนี่ยก็จะมีพนักงานเนี่ยเก็บตัวอย่างเอาไปตรวจวิเคราะห์คุณภาพอีกทีนึงหลังจากนั้นเสร็จออกมาเป็นกล่องพร้อมที่จะบรรจุเราใช้โรบอทในการจับลงกล่องอีกทีโอ้โหเท่าที่เราดูมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเอาจริงโดยขนาดโดยขั้นตอนนับว่าเราใช้มนุษย์ลงไปอยู่หน้างานน้อยมากเพราะว่าเราใช้ออโตเมชันเยอะใช่ไหมใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานเป็นน้องที่คุมเครื่องนะครับเพื่อที่จะทำให้การผลิตอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้เครื่องจักรเซฟเลเวอร์มากและแน่นอนได้มาตรฐานทุกขั้นตอน Wow, what a long and meticulous process they have.
I get it now what the craftsmanship Mr. Omer mentioned is all about. And another thing, we've come all this way from Bangkok. We can't just leave without trying a super freshly made bottle of BRAND'S. Also, there's still some questions unanswered. Let's go have some chicken essence and talk in depth about the products. extract แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันดื่มได้ทุกขั้นตอนเลยนะมันไม่ใช่ว่าจะดื่มไม่ได้อยากชิมป่ะ หน้าคนหิว เพราะเมื่อกี้เราลงไป ในปกติแล้วเราจะไม่ได้มีอย่างนี้นะฮะอันนี้ทำไว้เป็นกรณีพิเศษเลย โอ้โห ให้เรา ไม่มีใคร เอาจ เค ริงๆ อย่าง ชิม ที่บอกเมื่อกี้การบอกว่าเก็บตัวอย่างมาอย่างขั้นตอนนี้ใช่ไหมฮะเก็บตัวอย่างมาแล้วก็ไปทำการวัดค่าต่างๆเนี่ย ใช่ครับ เขาก็ไม่ชิมกันนะ อืม ถูกไหมฮะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกบอกค่าเชื้อหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าเนี้ยทำเอาไว้พิเศษให้กับเราได้ลองชิมกัน ฆ่าเชื้อเรียบร้อย นะครับมาชิมกัน อันนี้ก็เป็นหัวใจหลักอย่างหนึ่ง ครับ ฝา satisfying ของเรา เสียงนี้ ใช่ถูกต้อง อ่ะหอมไหม หอมไหมครับ หอม ชิมหน่อยชิมหน่อยนี่เป็นซุปไก่สกัดอย่างที่จะไม่มีใครที่ชิมเลยนะยกเว้นคุณคนเดียวเลยนะเนี่ย เฮ้ยมันอร่อยแล้วพี่บิ๊ก หรอ อันนี้คือไขมันโด อั น นนี้เราเอาไขมันออกแล้ว ไปแล้ว ใช่ มันก็คือจะใส่ขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ แตกต่างไหม เฮ้ยรสชาติอะมันชัดเจนขึ้นอะไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าแบบกินน้ำต้มไก่แล้วแบบจะได้แฟตแท็บไหมก็คือไม่ต้องกังวลเลย ทีนี้มาถึงสเต็ป3นะครับ มีแวบเข้มข้นขึ้นแล้ว เข้มข้นขึ้นแล้ว แต่ก็ยังมี พาร์ติเคิลอยู่ ต่างเลยป่ะ ต่าง เออ ต่างคือแบบรสชาติมันอินเทนซ์ขึ้นอะ อ๋อ แบบมันเข้ม ครับ ทีนี้ก็มาถึง หลังจากนั้นเราก็จะไปผ่านกระบวนการฟิลเตอร์กรอง ครับ เพื่อให้เกิดความใส เราก็เอาพาร์ติเคิลทั้งหมดออกจากตัวเอเซนส์ของเรา ให้กินง่ายขึ้น มันก็จะไม่มีพวกสารตะกอนแขวนรอยอะไรพวกนี้ ครับ อันนี้ผมรู้สึกว่ารสชาติ เพราะว่าเรามีการขั้นตอนกระบวนการกรองขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง อ๋อ แค่กรองรสชาติก็ความรู้สึก ก็จะ เป มี ลี่ย นิดหนึ่ง แล้วก็มาถึงตัว อัน ไฟ นี้ นอ ก็ ล คือจะเป็นตัว Final Product แล้วนะครับที่เรา ซึ่งจริง มีการ ๆ ดูจากตามันก็คือสีใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือ Product ของ ก็จะเหมือนกับที่ทุกคนได้กินแล้วอันนี้ ในตลาด ถูกไหมฮะ ใช่ถูกต้อง โอเค แต่ ใช่เลยป่ะ ข้อพิเศษอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือ very fresh very โอ้ fresh มันเพิ่งออกจากโรงงาน ออกจากโรงงานมาให้ชิมเลย อ๋อเหรอ นี่คุณกินแบบแบรนด์ที่เฟรชที่สุด ขวดหนึ่งเลยนะเนี่ย นี่เลยปะ วิธีกินที่ถูกต้องคือถูก ที ต้อง เดี ค ย รั ว บ เลย fresh ครับ fresh อ๋อ สมองทำงานดีขึ้นทันที โอเค จริง ๆ แล้วเนี่ยในเชิงสารอาหารเนี่ยในฐานะนักวิทยาศาสตร์ อืม อะไรที่ทำให้มันพิเศษ พูดถึงสารอาหารใช่ปะคือใน Chicken Essence อะมันจะมีเพปไทด์ที่สำคัญอยู่ 2 ตัว ซึ่งก็คือคาโนซีนกับแอนเซรีนใช่ไหมครับ ครับ คือทั้งไอ้2ตัวเนี้ยมันมีอยู่แล้วในร่างกายเรานะ แล้วมันมีอยู่เยอะในสมอง หัวใจ แล้วก็กล้ามเนื้อ สังเกตไหมว่าทำไมมันอยู่ใน3อวัยวะนี้เยอะ เพราะว่า3อวัยวะเนี้ยโคตรสำคัญกับเราเลย มันทำงานแอคทีฟตลอดเวลา เพราะฉะนั้นน่ะการที่มันมีอยู่เนี้ยร่างกายอะสร้างโดยธรรมชาติให้มีอะเพราะว่ามันจำเป็นในการทำงานของทั้งสมองทั้งหัวใจทางกล้ามเนื้ออยู่แล้ว ถ้าเรากินเนื้อไก่ อืม พี่บิ๊กซื้อไก่มาต้มกินที่บ้าน อืม ถามว่าพี่บิ๊กจะได้ไอ้เจ้าเพปไทด์2ตัวนี้ไหมพี่บิ๊กก็อาจจะได้ แต่ถามว่าปริมาณที่พี่บิ๊กจะได้อะน้อยกว่ากินไอ้นี่แน่นอน คือผมอาจจะต้องกินไก่จนจุกมากๆ กว่าผมจะได้อันนี้สักส่วนหนึ่ง มัน ต้ ไม่ องห ใช่ ลายตัวอยู่ น้องกินเป็นตัว ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่ปริมาณของเนื้อไก่ที่เราต้องกิน แต่ว่าพี่บิ๊กกับข้าวอ่ะกินไก่เหมือนกันเลยปริมาณที่เท่ากันอ่ะสารอาหารที่ได้อ่ะไม่เท่ากันด้วยนะ อ๋อเหรอ เพราะความสามารถในร่างกายของเราที่จะย่อยแล้วก็ดูดซึมอีเปปไทด์เนี้ยแตกต่างกันด้วย ครับ คนที่แข็งแรงกับคนที่ป่วยอ่ะก็มีความสามารถในการดูดซึมในพวกเนี้ยที่แตกต่างกัน จุดเด่นของอีเปปไทด์ที่มันอยู่ในเนี้ยคือร่างกายมันสามารถใช้ได้ทันทีพี่บิ๊กความเจ๋งสุดคือสปีดกินเข้าไปปุ๊บไม่ต้องย่อยแล้ว ในการ feel efficient มันอยู่ในจุดที่แบบเล็กสุดแล้ว เอา ที่ ไป แบบ ใช้เลย ดูดแล้วใช้ได้ เรา เลย สามารถดูดซึมได้รวดเร็วหลังจากที่เรารับประทานกันมา ใช่ไหมครับ คือเข้าไปเช็คมาแบบรีเสิร์ชเขาบอกว่ากินเข้าไป 15 นาทีแล้วเซลล์เอาไปใช้ได้เลย ก็คือการันตีในเรื่องประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาไปเยอะมาก ถูกต้อง อ๋อ ถูกต้อง ถ้ากินเนื้อไก่เนี่ยกว่าเราจะได้สารอาหารดูดซึมไปใช้อะ อืม 2-5 ชั่วโมงนะจ๊ะ อันนี้ 15 นาทีเท่านั้น อ่า เพราะฉะนั้นถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการแบบอะไรที่มันเฟรชต้องการที่จะบูสต์ อืม สมองเราทันทีเลย หรือว่าแม้กระทั่งนักกีฬากินอันเนี้ยช่วยมากเลย อืม เพราะว่ามันช่วยทำให้แบบกล้ามเนื้อที่มันอ่อนล้าอ่อนแรง มันรู้สึกตื่นตัว แล้วก็ฟื้นฟู recover ได้เร็วมาก
รู้สึกแบบมันสบายใจที่ว่ามัน all natural เนาะมันไม่ใช่แบบสารเคมี ใช่ มันคือสิ่งที่อยู่ในร่างกายเรานี่แห เพ ละ ราะเมื่อกี้เราเดินดูไม่มีการใส่อะไร ใช่ เข้าป ไม่มีการแอดอะไรประหลาดลงไปเลย อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดเราพูดถึงสรรพคุณก่อนเรียกมันว่าเปปไทด์แล้วกันเพราะว่าน่าจะเข้าใจง่ายชื่อมันยากนิดนึงคืออีเพปไทด์ตัวนี้มันมีคุณสมบัติอันหนึ่งที่โคตรเจ๋งเลยก็คือแอนตี้ออกซิแดนต์พูดถึงแอนตี้ออกซิแดนต์ที่จะอธิบายให้เข้าใจง่ายขอพูดอีกหนึ่งคำคือคำว่า free radical ภาษาไทยคืออนุมูลอิสระแอนตี้ออกซิแดนต์คือสารต้านอนุมูลอิสระอีตัว free radical คือตัวร้ายตัวโกงแต่แอนตี้ออกซิแดนต์คือพระเอกที่ช่วยไปจัดการอีตัวร้ายการที่เรากินอาหารที่มันมีแอนตี้ออกซิแดนต์เข้าไปแล้วเซลล์สามารถเอาไปใช้ได้เร็วมากๆมันก็สามารถที่จะไปช่วยบูสต์การทำงานของทุกอวัยวะได้โดยเฉพาะสมอง We really appreciate the Suntory and Brands team's warm welcome. They take great care of us and we learn a whole lot from them. We're also impressed with the way they work. Very professional, very passionate. Now, what do you say we go back and talk more to the top executive, Mr. Omer Malik? I'm sure we can learn more from him and also about him. Well, I want to talk more with you about working at Suntory. So, Japanese company, of course, they are known for their philosophies, which they have like many, right? So, I was wondering what kind of philosophies or the way of work, the way of managing that you learn from working here or that you adopted, and how do those resonate with you personally? So, Suntory is an organization like no other. And what I found Suntory was that it embodies certain values which are consistent with my own. This company definitely believes in understanding the consumer first, which I think is elementary for all organizations. Yeah. But on top of that, there are two words. One is Gemba centricity. Gemba is a Japanese word which means the place. So it really encourages people to be, whenever you're faced with an issue, you better be physically in the place where the issue is occurring. So you really know what's going on. Correct. So be on ground. And I think that really resonated with me. And truly, consumer is at the heart of everything we do. I spoke about Gemba centricity. And a part of Gemba centricity is also really understanding the consumer needs, sitting with the consumers to understand them, their behaviors, their likes and dislikes, and designing products which fulfill the needs of the consumers today and also the emerging needs of consumers of the future. The other one is yatte minhare culture, which is failure is an option, but fear is not. Wow. Yeah. Very So nice. it encourages people to go out there, take a chance, fail if you must, learn from that failure and move on. And I think that entrepreneurial spirit is also consistent with my personal values. Yeah. So Suntory as a Japanese origin global organization really inspired me that I could be a part of this family. Yeah. And of course, there's another trend and that has been going on for a while. Everybody needs it, and everybody started to see the importance of it. We're not just doing it for the sake of being trendy anymore. We really need it, which is sustainability. Like many other organizations, Suntory has also signed up for the ESG goals. And we have very clear guidelines on where we are headed in that area. And brands, the brand itself, and Suntory has been very directly working in Thailand on specifically water conservation, which in Japanese terminology is called mizuiku. Water is life. And our intention is to continue to conserve water wherever we can. And we have a number of projects happening across the country where we are helping communities to not only save water, but also educating children who are the water savers of the future to help do that as well. Guys, I don't know about you, but I had a great time working with such a quality brand and its people.
A big shout out to BRAND'S and Suntory. Do you want us to go out more? Did you enjoy this video? Let us know. Give us ideas of where we should go next. Until then, take care and thanks for watching.